Ingerlaarluartarpinnialeriallarakku sunaaffa uagut pingaatinut. Qanoruna oqareersoq. Diabolu. Qallertilluni qaqqileriallaratta. Taamanna ataatsimualaarneq illit ulluinnarni inuunerni qanoq allanngortitsisinnaava? Tassa eqqaamasassanik nuannersunik tunisisarpoq. Taanna pingaarnerpaarpaasarpoq. Siunertaraluaratsigu handicappugut innarluutillit sapaatip akunnerat taanna siorna aalajangerneqarnikuugami tassa ukiut tamaasa uagut 41-mi pisassasoq. Tassa taama isumaqaratta piareersaanikuuvugut soqassasoq maani aamma. Nuup illoqarfissuup matuma inuppassuallip. Ukiut 25 qaangiuppata 300-liisussaapput. Taamaattumik utoqqaat massakkut 60-eqqaat ukiullit. Tamakku 75 ukioqalertussaagamik angutit tassa atisassaat tamassa. Inequlernerussuunga. Tassa ukiut taamanikkut puinngikasiat atuleraluassammata taamanikkut. Makku eqqaamassavaat tamarmik. Puinngikasiat taamanikkut. Uagut puinngiileqarpugut arfinilinnik. Igaagusuli suli taama. Mattussissagaluarpata puinngilersuinissagaluarpata sillimmatigut. Taava tassa puinngit atulerput 1979 aggustip aallaqqaataani. Taamanikkut uanga Rasmussen aliikkusersuiartoratta qavunga Kujatatsinnut aappilatsikillugu taava uterluta Paamiunut pisugut puinngeqaleramik. Uanga inuuissiortarpunga qaammatip aallaqqaataani. Taamaattumik puinngissakka qaammatip aallaqqaataani tigusassaajakkit Rasmus qaaqquara. Qaagina inummut Diskomi festissaagut uanga qaaqqussavakkit. Diskomi ilaasussaagatta, aamma ilaagatta. Taava Paamiut taamungaannaq Paamiut taqqakkama tikikkatsigit. Taava taqqakkama. Tassa tikeriaratsigit kommunimut saaffiginnissimavunga. Paamiuninngaanniit kanistriaranngortarama nunatta isuata tikillugu. Nuummi kanistrianngoriarlunga. Sisimiuni kristianioriarlunga. Avannaani karinngortarama. Tassa taama taagortarpaannga. Taamaattumik taama pointissat kommuni allaffeqarnissarput kallummakasin Rasmus tunniukkami. Sanniittarlunilu. Noqqaalerpunga pointissat tigusinnaagat Rasmus qaaqqoriarakku. Maleruavis qupperaa arnamut sanneriikkami. Aap, tigussavaat, kanistriavarpunga, tigussavaat. Taamaallaat Rasmus sinnersarakku. Nuanneq, nummut. Kuulerniasaattu. Aappakasiata, puiunngisaannagassatsinni pivaanga imanna. Uku maleqqusaat najoqqutaraluit. Kanistriavaqqammi asuli oqartaat. Qanoq siusinnaanngilai. Ilaanni kanngunaq. Silami aniartulerlunga matutigallugu tigoriarlugu. Qiviariarlugu taanna oqarfigaa sumiiluunniit takuuk una tarujorujuk. Tassa ullumimut sulitsigut takunngilaq. Aamma pointit atorunnaarmata. Tassa taamaalillutik nalunngilarsi pointit atuleraluarmata pisuunngoreerlutik imerneq ajortut. Feriartalersunik allaat Mallorcamut. Tassami taamaaligaluarput. Uagut tamakku piitsunngoreerlutik atuisartut. Ajortupilussuuvoq taamaakka. Tassa imaappoq. Pointit atulerlugit pointit inuit naapilerlugit. Ipaqanngitsut. Pointeqariarlutik kaasarfilik imaattortarlugit. Tassa taamaaliorput. Tassa taamaaliorput. Amigaat. Tassa. Tassa. Sorpassuarnik naleqaleraluarpoq tamakku. Taamaalillutigu aamma Nuuk Kommuniat peqqusavoq. Peqqusaleriallartoq. Matullupinnguuq tamakkua aatsaat eqqartorpakka pointikassat pissutigisartakkut. Pointikassat piunnaarmat. Kommuniat naamerluinnaq imiinnarmik imilissapput. Ajaksuut tamarmik matupput. Taannaqa eqqarsalerpugut kikkummaanna Maniitsumi ilagisaraa. Tassa ilagisassarsiortoq tassa allatut ajornartut. Tassa ilagisagut eqqartortarlugit tassa uniffeerulluta, unissinnaajunnaarluta, taama sukkatsitsigereerluta, atami ajunngaarlaannga ammasut. Ulluinnarni paasiniannguallaaraangat. Tassa taama iluaarutigaagut. Kiisa Atammimmiut Napasormiut inuuisalerpaatigut ilinniarpallassaaleqimmata. Sapiinneri tamakkua imaattortarlutik. Kangaamiut angusarsimavaat sapiinneri, uagut tamakku angoqqajanngilagut. Qiimaninngortarput, malunnartarpoq aqaguani eqqartukkiullugu nuannaarlutik. Taava tullissaat aamma pissagarpasilertarput susoqarnissaanut. Utaqqiinnartaraluarpoq siunnersortarpoq qaa, taamaaliulaarlugu taava qiimmariataartarput ilaa ilannguteriataarlutillu. Qujanaq, qujanaq. Ullumikkut pingaartikkatsigu uagut kammannguaralu. Imaattuunnassaruartalinngilaa. Ilisaritillualaarniarpugut. Tassa taanna ukiorli takusarassi. Ullormi nuannersuunakiunaarassi. Makkinnguaqqaarpisanarsi. Ullumi kunaassi nuannaaqaarama. Uuma una unarungarsuarsuulassuuinga ugga tikeraanginnaasunga. Aa, tassa ajo. Tassanngaanniit aallarama tulliani illoqarfimmut pivugut nuliannguaralu taamani. Aatsaat tassani ingerlaniartugut arnaq utoqqaq tikiuppoq. Tassalu nuliannguara saariarlugu ima oqarluni: Aa, arnarlu pinnerluni. Uanga takunikuunnginnakku. Arsaanngillisarasima. Oqaasiisanakkataa tamarmik. Arnarlu pinnerluni. Tassani saqisaarniussuuta. Illoqarfimmi tassani. Pileriappaasilleriallarakkit illoqarfiup illuppassuisa ittuui tamarmik taamaattorsuarmik taajorneq. Tupinnaq. Soorlu eqqunngikkaluamik atermik taasissiuk. Jansersuakkut. Aa, torsuakkut. Soorlu tamaqqeqqinnaami taamaattorsuarnik naggat. Kikiorsuak. Una kisimi angalasimasorinneqina, uanga asertuan aamma angalasornikuugama. Aamma arlaannik tikiffiit pikaasat, pap, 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 soorlu ini, iliunnuugaluit aasakasik. Qanoq? Annasiirakasik. Iliunnuugaluit. Paamaruuna. Ittartia. Taava tassanngaanniit aallariaratta, aamma tassa illoqarfimmut iuvugut takornariarluta. Ingerlatsiaannartugut oqarfigileriallaramitigut, ingerlaannartaani ila pisiniarfimmut iseratta nuliannguara tassani ujaasisoq. Tassa taanna nuliannguani eqqartortuassuaq. Oqarfigileriallaramikku uku mamartorujuupput. Tassa taakku mamartorujuupput. Aamma silamut silataqqama alianaattorujuuvoq. Nuannersorujuuvoq. Sunaaffa illoqarfik taanna tikitarpoq. Oqaasiisa naggataataarmi taamaattorujuuvoq. Tupinnaq. Uumamut qaaqqusarisimasaa. Aa, immiaq pisuutillunga. Qaaqquisi. Akimasoorsuaqarnittu. Kutaa. Taamaniliivoq. Ikkoraas. Itannguam inniam. Una qaninniarpallaarnagu. Assigiippoq. Uanga. Sooruna kiguteqanngilaq. Uanga ila isumaqarlunga pulaarnikuullutik. Uanga ullut tamaasa nerereeraangama kigutaasakka allanik taarsertartut pissaqartippagit. Taama. Tassa taamaappoq, alareerpaanga qangarsuinnartut. Utaqqilaa. Aajuku nutaarsuit kigutaasassatit pikuugaluarput. Naammassap. Tukkuingaarassi qilaliit. Uanga tassa. Ooqattaraluariarallakka. Ateriaraluariarallakka. Ilakala. Mamarpat. Soorlu illit. Una. Aatsartukasiit. Uanga nalunngilakkit uanga illulittaagama una pulaartuinnaammat. Unaana pulaartuinnaq, uanga illulittaagu. Soo, annaanaveerlutit. Annaanaveerlutit. Unami aamma isillattaarami. Unnittaarsuaq tungaanniittalunnginnama. Una immarippasik. Aa, qanganinunguuq. Aa, isartuullugu siulliullugu. Pinnani oqaraara, nungulereerpaaya. Anersami. Illit attornianngilakka nakkusiaq. Aa, tassa. Pisuttuaqatigiit naqaqatigalu. Uata, uata, ima. Naammatileraangat qimaqatigisaat arnaata. Takujumaarpugut. Bye. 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 Assorujorujorujussuaq uatsinnut tamanna nuannertarpoq. Una pillugu utoqqanngorluni imatut allamut nikerarunnaarluni ilisarisimasat sivisuumik takusimanngisat naapittarlugit takummaalluni nuannaarluni aliikkusersoqatigiilluni uummallaataasartorujussuuvoq uatsinnut. Arlaannik pissarsiffiusarpa? Ilaana. Tassa qiimaneq kingumut uteqqittarpoq tamakku akornanniileraangatta. Takummaaneq, nuannaarneq, erinarsoqatigiinneq, pilutamiikkaangatta aamma qittattaratta. Naak imatorsuaq sukkasuumik qitissinnaanngikkaluarluta. Tassa timerput aalatillugu nuannaarutigisaratsigu aamma. Isumasioqqaarpagut atuisuutigut qanoriliorusunnersut, suna erinarsuut atorusunneraat. Apersoqqaartarpugut, isumasioqqaartarpugut, uagut toqqaannarluta sananeq ajorpugut. Ikioqatigiit tamatta pilersaarusiortarpagut. Der var Naduk Hansen, Menuet. Naduk Hansenigooq massakkut. Ja. Menuetsinik pilersissavaa. Aliikkutarujussuupput nuannerput. Siornatigut taamatut aamma aliikkusersuisut ilagisareersimallugit, takusareersimallugillu nuannequtaasartorujussuupput. Tassa aliikkutariinneq, takummaaneq, ilassiuuneq arlaat ornillugu, arlaat ornilaarlugu. Assorujorujussuaq uagutsinnut tuppallernartarami. Takummaasunngooq, inuit kipisagisat, immaqalu ilagisat sivisuumik takusimagisat angalaarunnaarnikuulluni. Assorujorujussuaq nuannertarpoq taamatut naapittarneq. Hvad synes du om sådan en arrangement? Jeg synes, det er fint, hvor vi kan mødes med alle de andre gamle rundt fra byen, som jeg har kendt lige fra starten af heroppe. Jeg kom i 55, og dengang, der kendte man dem jo alle sammen, der var her. Så det synes jeg er meget sjovt at kunne blive ved at følge dem. Hvad synes du så om optrædende her i dag? Det synes jeg godt om. Jeg kunne godt lide de der musikere. Malunniuttartupilussuuvoq nuannaartaramik. Soorlu ila anilersut massakkut utoqqaat, Pilutaminngaanneersut utoqqaat Illuarmiunillu. Qanittukkut takoqqikkusunnaraluaqaasi nuannisaramik. Sulisiulluni nuanneqaaq qiimmattut takullugit. Aamma tunniussassaq uagut, ila tunniussassagut sullitatsinnut eqqarsakujunnartaramik qanuttoruna tunitsigit, qanuttoruna nuannaartilaartigit. Ilissimi sulinissinnut allannguuteqartarpa? Tassa ataasiuinnarani sulinerput taamaassilluni aamma allannguuteqartarami pissanganaatigivaa ila. Soorlu piareersartaratta qaammammukkaarluta susoqarniarpa qaammat una sussaagut. Ila soorlu taanna una U41-qarsoриgatsigu oktober taanna siunertarisimavara tassani pisoqassasoq. Taavalu aamma tusarnikuugatsigu Oktoberip aallaqqaataani aappaaniluunniit ældredageqassasoq, international ældredag. Taanna aamma iluarsaarnikuuvoq ilaalluta uagut utoqqaat illuanni kingullermik pingasunik. Naggammik paasisakka taava suutitsissamaarpisi siunissami qanoq? Qaninnermi? Tassa massakkut ukiarput juulleriartorput tamakkua sammineqassapput.